Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Yaduhu. Ama ina talifusö ba khö Zo'aya, ba tafondrondrongo daroma li Lowalangi, nibaso moroi ba zura Sara Nga'ötö, faza 22, ngawua si 14 irugi zi 19, imane ba da'e, Hiza lö lai wamakaogu andrö, ba no uhöna zoguna ba wolau osali Yehowa andrö. 397.050.000 balaki gana'a, ba 220.500.000 balaki wirö. Ba töla ba si'öli si lö mutaha mu'erai, me no fahöna manö. Ba he eu balo, ba he kara, ba no uhöna, ba önönö na dania. Ba he tuka sanoto kara ba sama'anö, ba sotomo, ba no fahöna khöu, ba sonekhenekhe ba ngawalö hadia ia, ba ngawalö halöŵö, ba gana'a ba wirö ba ba döla ba ba zi'öli, ato sibai ira, ba labu ba ya mutolo'ö Yehowa. Ba ibe'e li Dawido ba zalaŵa ba ndraono Gizera'eli fefu ba wanolo ononia Selomo, imane, Hadia tenga no itolo ami Lowalangimi, Yehowa, ba tenga no ibe'e lö hadia ia khömi fasui manö? No sa ibe'e ba dangagu niha si tohöna ba danö, ba lö tola lö mangalulu ira khö Yehowa ba ba mbanuania. Ba mibe'e dödömi ba era'era ba wangalui Lowalangimi Yehowa. Milabu, milau nahia ni'amoni'ö andrö khö Lowalangimi Yehowa, ena'ö ba da'ö bakha mibe'e dawöla goroisa Yehowa andrö, fabaya fakake ni'amoni'ö andrö khö Lowalangi ba gosali andrö nilau ba döi Yehowa. Da'ö irugi ba wombaso ayati daroma li Lowalangi, ba tuhonia ya'ia da'ö, fame'e tödö fao era'era ba wangalui Yehowa. Ama ina ba talifusö ba khö Zo'aya, na so nifaluada tou ba wa'aurida ba gulidanö andre, ha ya'i dombua ni'oguna'ö. Ya'ia da'ö materi dan doa. Ya'ia materi kefe, bahan-bahan hadia ni'oguna'ö, ba fao göi ba da'ö wangandrö, famati fanötöna khö Lowalangi. Tebai faröi zi dombua ngawalö da'a. Akalada mbai dania. Tebai ha fangandrö manö, mamati manö, faro dödö khö Zo'aya manö. Ba lö göi hadia tödöda ba wangalui kefe, ba wangalui materi, bahan-bahan ni'oguna'ö. Tatu lö a'ozu. Ba tebai göi ha materi manö, asala no so gefe manö. Na lö göi hadöi fanötöna khö Lowalangi, ba tola manö dania lö a'ozu fefu ngawalö hadia ni'era'era dödö andrö. Jadi faoma moguna, faoma te'oguna'ö. Lamane-mane andrö ba khöda asese taŵa'ö ba gamaedola zatua, fasindro-sindro zi esi lö ösi. Eluahania, na lö göi hadia materi, na lö göi hadia ni'oguna'ö, ba tebai mosindro ngawalö hadia ia. Ba böi göi ha ba materi manö nitötönada, abua göi dania ba wamalua ya'ia. Börö na tamane wanguma'ö ba awena sa tafalua nifaluada ba ha kha'ua so gefe, ha kha'ua fahöna fefu ngawalö ni'oguna'ö, ba tabaloi-baloi manö dania, ba lö i'ila so. Andrö göi dania wa lö i'ila a'ozu fefu ngawalö hadia gohitö dödö nifaluada. Si mane ba pembangunan gosali me na duma-dumania. Dombua ni'oguna'ö ba da'ö. So wamati, ba so göi gefe. Na tabaloi-baloi manö gefe, akha oya fahöna, ba lö a'ozu. Ba na ha famati manö göi talau mangandrö, lö göi hadia fangalui kefe, ba lö zui alua ia ba da'ö. Ba he göi so gefe ira ama ina, he no fahöna fefu ngawalö ni'oguna'ö, ba na lö göi hadia famati, ba tola manö adudu, ba lö alua fefu ngawalö hadia gohitö dödö. Andrö si dombua da'e harus fao ba ngawalö hadia ia nifalua ngawalö gohitö dödö. Si mane da'ö gohitö dödö Dawido ba wamasindro osali ni'ilada ba daroma li andre mege. Mo'ohitö dödö ia ba wamasindro osali ba wamolakhömi Lowalangi. Ba iŵa'ö ba da'ö mege heŵa'ae moroi ba wamakaonia, heŵa'ae moroi ba wo'amböta, na ba bahasa Indonesia imane, walaupun dari kesusahan. Heŵa'ae moroi ba kesusahannia, ba wo'ambötania, moroi ba wamakaonia iŵa'ö. Ba ihönagö sa'atö ngawalö ni'oguna'ö ba gosali andrö. Hadia nifa'anönia ba da'a mege ta'ila, 397.050.000 walaki gana'a, 220.500.000 wirö. No ihönagö bahan-bahan, biaya ni'oguna'ö. Ba iŵa'ö mege da'ö he nasa balo eu, ba ma hadia ni'oguna'ö tanö bö'ö. Ba tenga ha da'ö nasa nihönagönia, no ihönagö ndra sohalöŵö, ndra tuka. Ba ayati si 15 ba da'ö iŵa'ö mege. Ihönagö ndra sohalöŵö si ahli ba wohalöŵö ba da'ö. No ihönagö da'ö fefu Dawido. Heŵa'ae tenga ya'ia sa zamasindro osali andrö. Ononia Selomo sa dania da'ö zamasindro ya'ia. Ba he no fahöna materi, no fahöna zoguna, no tohöna biaya, no tohöna ndra tuka sedöna mohalöŵö. Fefu bahan-bahan ni'oguna'ö, iŵa'ö mege ba da'e he balo eu, balo kara. Ba ma hadia ia danö bö'ö si no ihöna Dawido. Ba so nasa ni'andrönia sabölö moguna, sabölö penting moroi ba da'ö. Hadia niŵa'önia ba da'ö imane, "Mibe'e dödömi ba era'erami ba wangalui Lowalangimi." Me da'ö sa zangabölö, da'ö zamokai lala, da'ö zango'ozui, da'ö zamaogö era'era ba wamasindro ya'ia. Tenga ha khö Zelomo iŵa'ö da'ö. Ba da'ö iŵa'ö da'ö ba khö ndra salaŵa ba ndraono Gizera'eli, ba ayati si 17, ba ibe'e li Dawido ba zalaŵa ba ndraono Gizera'eli fefu ba wanolo ononia Selomo. Ena'ö fao dödö fefu, latundreheni fefu lala halöŵö andrö ira salaŵa, na ba khöda iada'a mena'ö asese tatöi ira tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh adat, tokoh pendidikan, tokoh agama. Ena'ö so wangodödögö, so wahasara dödö ba wango'ozui fefu lala halöŵö andrö. Me tebai ikhamö tödö zi ha samösa. Tebai ikhamö tödö Zelomo, heŵa'ae ono razo ia. Heŵa'ae no hönagö fefu ngawalö zoguna amania Dawido. Ba tebai ifalua ha ya'ia. Ena'ö fao zato, fao dödö ndra salaŵa, ndra tokoh-tokoh, ba wango'ozui ya'ia. Da'ö ni'ilada ba daroma li andre ira ama ina, wa samuza tö no ihenagö ngawalö zoguna, biaya, materi. Awö ndra sohalöŵö Dawido, ba lö aro dödönia nasa ha ba da'ö. I'andrö ba khö ndra ndraono Gizera'eli, ena'ö labe'e dödöra ba era'erara ba wangalui Lowalangi. Me da'ö zalaŵa zabölö ebua salaŵa yaŵa salaŵa nasa. Me lö si lö guna materi, si lö guna fefu ngawalö hadia bahan-bahan da'ö, na lö ibe'e wahasara dödö Lowalangi, na lö ibe'e wa'abölö ba fa'atuatua Lowalangi. Me da'ö zindruhu zobangun osali, ya'ia Lowalangi. Ama ina ba talifusö ba khö Zo'aya, wa tola a'ozu ngawalö gohitö dödö, ya'ia ha na so wangodödögö. So wangosindruhugö ba wolo'ö ba wamalua ya'ia. Ba hana wa so wangodödögö da'ö? Börö wamati. Moroi ba wamati, ba wolohe tödö, ba wolohe era'era khö Lowalangi. Mo'osindruhugö dödö fao gera'era ba wangalui Yehowa, andrö dania wa so dödö ba wangodödögö, ba wangosindruhugö, ba wame'inötö, ba wamefa'auri. Irege dania wa tola a'ozu fefu ngawalö gohitö dödö andrö. Mu'ohe dödö awö gera'era ba wangalui Lowalangi. Ama ina talifusö, osali nifazökhida iada'a wö ya'i so dombua. Ya'ia si föföna fa'aurida samösa. Börö me fa'aurida andre lafotöi osali, osali ya'ia da'ö angowuloa zamati. No fa'aurida andre na angowuloa zamati, no mamati ita, owulo orudu ita, ba ya'ita nifotöi osali andrö. No osali wa'aurida ira ama ina. Andrö wa da'ö nifazökhida iada'e. Da'ö nibangunuda iada'e, tabangun wa'aurida andre. Ena'ö so wamati. So wangahatö fa'auri khö Lowalangi. So wame'e tödö fao gera'era ba wangalui Yehowa. Ba ba da'ö dania wa tola te'asogö fefu ngawalö zoguna. Te'asogö fefu ngawalö hadia ia gohitö dödö. He ba wongambatö da'e ira ama ina, fa'aurida ba wongambatöda tabangun da'ö. Tata'a'azökhi. Na fao wamati fangandrö si lö mamalömalö. Fame'e tödö fao era'era ba zi sambua fongambatö yomo ba nomo. Ba ibe'e wa'atuatua ba fa'abölö Lowalangi ba wanga'asogö soguna, ba wanga'asogö materi, ba wanga'asogö fefu ngawalö hadia ia ni'oguna'ö. Irege dania na no fao ira wamati fangandrö, ba si manö göi no ibe'e wa'abölö Lowalangi ba wangalui soguna kefe ni'oguna'ö. Ba hadia nifa'anö yomo ba wongambatö, ba ha sambalö a'uzu ba molualua. Jadi da'ö gosali nifazökhida iada'e, fa'aurida. Ya'ita samösa tödöda era'erada, da tabe'e ba wangalui Lowalangi. Ba si mendrua ira ama ina, hadia gosali nifazökhida iada'e? Osali nahia wasumangeta, ya'ia si so ita andre. Ba ba wamasindro ba wamalua da'e ena'ö ya so wamati, ba si manö göi tabe'e göi ngawalö hadia ia howuhowu nibe'e Lowalangi khöda. Hana wa tola tabe'e materi, tabe'e gefeda ba wobangun osali, börö me so wamati, börö me so wa'aboto ba dödö. Andre mege no wa taŵa'ö tebai fabali zi dombua da'e. Moroi ba wamati, moroi ba wanuno Lowalangi, ba wolulu tödö era'era ba wangalui Yehowa, andrö dania wa tola tabe'e göi gefe materi, ba da'ö wa tola a'uzu mosindro gosali nahia wasumangeta. Nitöngönida ira ama ina ba daroma li andre. Ya'ia da'ö ihönagö i'asogö, ma zui ihönagö i'angeraigö zoguna ba nga'ötönia Dawido. Heŵa'ae tenga ya'e zamasindro osali andre. Ononia Selomo sa dania. Ba ihönagö i'angeraigö. Hadia manö dania ni'oguna'ö. Ena'ö böi marase nga'ötönia, böi marase nononia. Ya si mane da'ö ita ira ama ina, böi ha si so ita iada'a ni'angeraigöda. Ena'ö ita falua wamati ya'ita satua si so iada'e, ena'ö dania tobali nifatohu nga'ötöda, nifatohu ndraonoda mitou dania, he fa'aurida ba wamati, angowuloa zamati, ba mendrua manö göi gangowuloa nahia wasumangeta ba gosali andre. Aefa da'ö ira ama ina zinangea tatöngöni, samalua ya'ia niha sato, tenga ha Selomo samösa. Fa'ohe tanga, terutama ndra tokoh-tokoh, ira sondrönia'ö, ira sotöi, ya'ira sondrönia'ö bakha ba ndraono Gizera'eli. Ira salaŵa, ena'ö fa'ohe tanga, ba wotundreheni fefu ngawalö hadia gohitö dödö ba khö Lowalangi. Na lö hadia fa'ohe tanga, na lö fahasambua, ba lö tola a'uzu ngawalö hadia ia gohitö dödö. Tebai ibe'e fa'abölönia samösa ba wamalua, ma zui tebai ha fa'abölö zi samösa. Ena'ö oi zara tatuyu noroda, oi zara tabe'e ginötöda, moroi ba wamati ba wangata'ufi Lowalangi, ba wamalua irege dania a'ozu ngawalö gohitö dödö. Ba aefa da'ö ira ama ina, ba zafuria ba daroma li Lowalangi andre, böi göi abe'e dödöda ba zi no so. Si mane mege no ba nifotöi kefe, bahan-bahan materi. Böi göi abe'e manö dödöda ba da'ö. Börö da'ö manö zoya niha tou ba gulidanö andre, laŵa'ö lö a'ozu na lö kefe. Lö a'ozu na lö hadia materi. Lö a'ozu na lö hadöi ngawalö hadia ia si so ba danga. Padahal ira ama ina, ha fotundreheni lala halöŵö da'ö. Sindruhunia sa famati, fanou'ö tödö era'era khö Lowalangi, da'ö sa zabölö moguna. Irege dania na no manötöna khö Zo'aya. Ba ba da'ö dania wa teboka dödöda, teboka gera'erada, ba wanga'asogö fefu ngawalö hadia ia ni'oguna'ö da'ö. Irege dania wa lö hadöi mo'amböda. Börö da'ö ira ama ina, ena'ö taroma li si no tarongo iada'e. Da ta'odödögö wa'aurida. Da ta'odödögö fefu ngawalö hadia nifaluada. Da tabe'e dödöda fao gera'erada ba wangalui Yehowa. Irege dania fefu ngawalö hadia ia wa'aurida möi sökhi, fefu ngawalö wa'aurida tobali fa'omuso dödö. Andrö ba daroma li andre, ya tobali howuhowu ia khöda, ena'ö tobali aurifada, ta'engerönusi ba lala wa'aurida sero ma'ökhö. Tafuli mangandrö. Ama ni'amoni'ö, ma'andrö saohagölö gangerönua daroma li si no ma'angerönusi, wa ya'aga andre ena'ö so khöma ba wolohe tödö fao gera'erama ba wangalui Yehowa, irege dania wa fefu ngawalö degohitö dödöma ba wa'auri, tola a'ozu ba makhamö. Ba moroi ba wamati andrö, folulu tödö fa'auri, ya'ia wangodödögö, ba ba da'ö dania wa tola te'asogö fefu ngawalö hadia ia ni'oguna'öma. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.